Frer e ser, bonzour, e mo retrouv zot an se mardi 31 mars pou ansam nou kontinie Levanzil ki nou finn koumans lir depi yer dan Sin Zan, sapit 8, e la nou dan verse 21 ziska 30. Zezi ti pe koz ankor ek bann Farizien, ek bann skrib. Li dir zot, "Momem lalimier dan sa mond la. Seki swiv mwa pa pou mars dan teneb, li pou gagn lalimier ki donn lavi." Zezi ankor dir zot enn fwa, "Mo pe ale, zot pou rod mwa, e zot pou mor dan zot pese. La kot mo pe ale, zot pa pou kapav vini." Lerla bann Zwif dir li, "Eski li pe al touy limem, li pe al swisid li, kan li pe dir, 'La kot mo ale, zot pa pou kapav vini'?" Zezi dir zot, "Zot inn pran zot lorizinn lor later, mwa mo lorizinn lao. Zot lonbri atase ar sa lemond la. Mwa mo pa atase. Akoz samem mo pe dir zot ki zot pou mor dan zot pese, parski zot pa krwar ki mwa, mo seki mo ete. Zot pou mor dan zot pese." Zot dir li, "Ki to ete twa, pou to zize?" Zezi dir zot, "Ki mo finn dir zot depi komansman. Mo ena boukou zafer ankor pou dir zot, e mo ena boukou pou kondane. Me sa enn ki finn anvway mwa la, li, li koz laverite. E mo finn dir dan lemond tou seki mo finn aprann, mo finn tande ki li finn dir." Zot pa ti konpran seki Zezi ti pe koz ar zot, ki ti pe koz lor so Papa. Akoz samem Zezi dir zot, "Kan zot pou met Garson Limanite debout lor enn lakrwa, lerla zot pou kone ki mwa, mo seki mo ete. Mo'nn vini kouma enn lalimier dan lemond. Mo'nn vini pou ansegne e mo pa fer nanye par momem. Tou seki mo Papa finn ansegn mwa, samem mo finn ansegn zot. Sa enn ki finn anvway mwa la, li avek mwa. Li pa les mwa tousel, parski momem sa lalimier la. Mo azir dapre tou seki fer li plezir." Kan li finn fini dir tousala, boukou krwar dan li. Anou aklam sa Bonn Nouvel la. Dan sa Levanzil se matin ki fer swit a Levanzil ki nou ti lir yer, rapel zot, kot Zezi ti ena enn regar de konpasion, enn regar damour sir lafam ki ti pe komet ladilter. Donk, laswit sa Levanzil la, Zezi kontinie so lansegnman, e la, ena enn parol ki li pou dir, "Momem lalimier dan sa mond la. E si kenn li mars dan sa lalimier la, li pa pou tom dan lobskirite." Parski Zezi prezant li kouma enn lalimier ki donn lavi. Alor, lalimier, nou kone, se samem ki gid nou, sa. Kan nou dan lobskirite, nou mars a taton. Nou pa kone kot nou pe ale. Me kan ena enn lalimier, la, nou kapav marse an sekirite. Nou kapav marse parski nou kone ki lalimier la, li pou anpes nou tonbe. Alor Zezi, li prezant li kom lalimier dan sa mond la. Se vre, frer e ser, zordi, lemond antie, nou pa kapav dir enn parti, me lemond antie, koumadir nou dan teneb an se moman. Koumadir nou mank lalimier, parski nou tou, nou pe bizin res kot nou. Nou tou, koumadir nou bizin anferm nou. E mo kone, pou boukou, pou nou tou, li difisil, parski nou pa abitie viv koumsa. Nou pa abitie res anferme. Nou kapav viv enn zour, de zour, me pli lezour pe pase, pli nou pe santi li pli dir. Alor, se matin, Zezi pe vinn donn nou enn parol desperans. Li dir nou, dan sa difikilte ki nou pe viv la, dan sa soufrans ki nou pe pase an se moman la, li la kom enn lalimier dan nou lavi. E se vre, mo ti dir la dernie fwa, mo pe redir li ankor, mo apresie boukou kan mo trouv bann dimoun pe pran letan pou lir laparol, pe pran letan pou medit lor parol ki donn nou sak zour. Mersi tou bann seki avoy mwa bann mesaz pou dir mwa sa parol la pe permet zot reflesi lor zot lazourne. Sa parol la permet zot aret enn moman pou relir Levanzil, pou relir laparol. Alor Zezi, limem lalimier dan sa mond la, limem ki vinn donn nou enn temwagnaz de vi, Alor, anou lev nou lizie ver li. Anou pa bes lebra. Anou fer konfians. Parski lalimier pli for ki teneb. Lavi pli for ki lamor. E si nou krwar dan Zezi, si nou swiv li, nou pou al dan bon semin. Si nou swiv li, nou pou kapav sorti dan sa bann marenwar kot nou ete, pou nou kontigne mars dan lalimier. Alor, bonn rout, bonn mars ver lafet de Pak ki tou dousman pe aprose, tou dousman nou pou viv zisteman lafet de laviktwar de lavi sur lamor, laviktwar de lalimier sur lobskirite. Bonn zourne a zot tou e bon kouraz.